Ona to robi. Ala, do góry, do... I... Jest! Bam! Tak! Bam! Ala, a tu dziobała kokoszeczka, tu dziobała. Temu dała, temu dała, temu dała, temu dała, temu dała. Je? Uwaga, uwaga, uwaga! I do góry! Jest! I znowu do góry. Jest! Ala, tu dziobała kokoszeczka, tu dziobała. Temu dała, temu dała, temu dała, temu dała, temu dała, temu dała, temu dała. Do nieba poleciała! Rączki robią klap, klap, klap. Nóżki tupią. Tup, tup, tup. Tutaj swoją głowę mam. A na